Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom viv ncaus sawv daws na, nej yuav caum qab saib, kuv tso tsob tshuaj no rau nej saib yom. Nej cov nej tsis muaj mob ces nej tsis saib los tau na. Ho nej cov muaj mob ib yam li kuv no ces nej los caum qab saib na. Tsob tshuaj no ces nws yog ib tsob tshuaj uas lawv hu ua nplooj ntse no yom, yeej ib yam li cov nplooj ntse uas peb qhwv qhwv mov noj xwb tab sis mas nws sab qab nplooj no liab liab na. Nej muaj tus mob ib yam li tias mus ua teb tshav kub kub es mob tom yuav ob lub raum tuaj mus na, tshav kub kub es yuav ob lub raum tiv tsis tau tshav lawm, yuav ob raum mas yeej nyob tom nraub qaum no mas yuav ob lub raum ntawd tiv tsis tau tshav lawm ces ua rau yuav ob lub raum nruj nruj thiab yuav ob lub raum khiav tsis yeej lawm ces cia npim mob rau nram yus lub zais zis na. Ces yus pheej zoo nkaus muaj ntsis dim zis ho mob mob plab dai ncuv, ho yus mus tso zis mas zis ho los tsis tau na, zis los me me xwb. Mas yus tso zis tag los zoo li tseem xav tso thiab no mas nej mus yos tsob tshuaj no los haus na. Tsob tshuaj no yog tias nej cov nej cog tau lawm mas tej zaum nej yuav tsis tshua muab txiav coj los haus, kuv yeej pom nej tsis tshua haus na yom. Nej yeej cog tau ntag tiam sis nej tsis paub siv na. Kuv muaj mob ces kuv pom kuv ib tug muam lawv cog tau ob tsob loj loj ces lawv muab ntov pov tseg xwb yom. Lawv muab ntov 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 ces nws rov qab hlav nplooj tuaj, ntov ntov rov qab hlav nplooj tuaj ces no kuv mus txog tom lawv ces kuv pom lawv tsob tshuaj ntawd yog tshuaj lawm ces kuv thiaj li mus thov ces lawv khawb tau ib qho rau kuv nqa los haus na yom. Khawb tau ib qho cov ha paus, kuv thiaj mus nqa tau ib qho ha paus los ces kuv thiaj muab ib qho haus, kuv thiaj tseg ib qho coj los cog. Kuv twb cog tau peb xyoos na tiam sis av qhuav qhuav mas nws tsis loj. Nws tsis loj, nws me me nyuam na. Ces thaum ntawd ces yus ob lub raum tsis muaj zog na, yus ob lub raum tsis muaj zog lawm ces no yus yom, cia npim tuaj rau tom yus lub zais zis na, kub kub, yus mus ua teb tshav kub kub thiab yus ev nraj hnyav hnyav ces thaum yus ntu hluas ces nws ua li ntawd rau yus, yus tsis paub na ces txog thaum yus ntu laus ces yus txawm sib hnov mob duav mus kev ces hnov theev mob mob yus zaj plab hauv no, nyob li uas sib mob es yus mus kev tej qhov tsis tshua hum no ces mob mob yus plab na. Ces nej mus khawb tsob no coj los rhaub haus, cov ha paus los rhaub haus ho nej txiav kiag cov nplooj no na. Nej xam maj txiav kiag cov nplooj no ntag, nej hlais kiag cov nplooj no nplooj tawv tawv os. Nplooj tawv tawv tab sis mas nej de kiag li no, daim nplooj li no coj los tsoo na, coj los tsoo. Nej muab roob txuas roob taus coj los tsoo siv zog tsoo ces nej muab nplooj xwv kom nws sov sov, nej muab qhwv nej lub plab na. Thiab thaum nej tsis qhwv lawm nws ua mob zuj zus tuaj mus lawm ces nws ho yog mob, lawv hais tias mob no mob ntshav qab zib los yog lawv hais tias mob zis qab zib na, tso zis qab zib no na yom, ces tso zis los ib co dawb dawb na. Tso zis los ib co dawb dawb ces thaum yus tsis paub nrhiav tshuaj los ces nws cia npim mob rau tom yus txoj hnyuv zis ces no yus pheej hnov zoo nkaus li uas yus txoj hnyuv zis ntawd na nws pheej tsis tauv zis tau na, ces yus ob lub raum ntawd tsis muaj zog zoo na. Yus ob lub raum kuj tsis muaj zog zoo ho yus lub zais zis kiag kuj tsis ntim zis zoo na. Ho yus txoj hnyuv zis kiag los nws tsis tauv zis lawm, nws tsis tauv zis lawm ces no kuv yeej paub nej ib co yeej tseem muaj muaj mob no ne yom, nej tsis paub ces nej pheej tias mob plab txeeb tiam sis qhov mob mob ntawd mas yog mob yus txoj hnyuv na. Nej khawb kiag cov ha paus hauv no mas nws khawb mas nws muaj ib nyuag lub ha paus ntug tsawv os. Muab lub ha paus ntawd coj los rhaub haus na, ho de cov nplooj no coj los sub tsoo mos mos ces muab tsoo kom nws tawg tag ces muab qhwv ces muab sub kom sov sov, muab xwv kom sov sov hauv qhov cub ces muab thuav coj qhwv yus lub plab kom sov sov rau na. Yus txoj hnyuv zis ntawd nws txawj hoom na, thiab yus lub zais zis kiag nws kuj txawj hoom na. Qhov yus mus kev ntsawm mob mob, yus mus tsuj hnyav hnyav los yog yus mus nyob li deeg yus zaj qab plab hauv no yeej hnov mob mob ntawd yus nyiaj tsis tshua tau li ntawd mas qhov ntawd mas yeej yog npim hauv yus lub zais zis thiab yus txoj hnyuv zis xwb os. Yus txoj hnyuv zis ntawd ces nws mob mob yus tsis muab tshuaj kho ces thaum xub ces nws ua pob nws kuj txawj khaus na. Nws ua pob nws txawj khaus tab sis mas yus tsis no yog tshuaj rau ces ua tom qab ces ib yam li nws ua paug no yom, nws ua paug yus lub zais zis ces yus ob lub raum los yeej tsis tshua ntim, tsis tshua lim zis zoo ces thaum ntawd ces yus mus khav ces cov tsib lawv tias tso zis qab zib no yom, thiab tus neeg yeej tsis mob kiag na, yeej hnov mob me ntsis hauv yus lub plab xwb na. Hnov yus ob txhais ceg tuag tuag xwb, tus neeg yeej tsis hnov mob qhov twg li tab sis mas hnov mob lub duav, muaj ntsis mob lub duav rau ob txhais kav ceg, ho txhais ncaj npab mas tuag tuag tuag, txhais ncaj npab tsis muaj zog zoo na. Li ntawd mas yog mob yus lub zais zis thiab yus ob lub raum, thiab yus ob lub raum thiab no yus lub zais zis los mus lim zis ntawd lim tsis tshua zoo lawm. Mas nej muab coj los rhaub haus, de cov nplooj los qhwv, nej muab coj mus rhaub haus. Ho muaj ib co mas lawv hais tias tso zis qab zib na yom, cov txiv neej kuj yog poj niam kuj yog na yom, tso zis qab zib nws ib yam txoj hnyuv zis ntawd ib yam zoo nkaus li yus lub duav ris na yom, peb txoj zai ntawm peb lub ris peb hnav no na yom, nws tag cov no yam ywv khawm khawm ntawd lawm ces thaum ntawd ces nws ib yam tsis khawm na yom, nws tsis khawm ib yam peb lub duav riam, peb hnav tias nws tsis khuam pob ntsag na. Tes peb lub zais zis los kuj zoo li ntawd os, peb txoj hnyuv zis los zoo li ntawd os. Thaum nws muaj mob hauv no tes nws ua ua paug rau hauv txoj hnyuv zis sab hauv na, ua ua paug rau hauv qhov uas dej, thaum yus dim zis, zis pheej laub los mus ib yam li txoj kav dej ntawd na. Tes qhov ntawd tes nws to lawm na, nws to tes qhov ntawd nws ua paug rau hauv lawm tes nws tsis zwv zis rau tom yus lub zais zis na yom, tes yus tej sij dim zis na, dim zis tes tej tus txiv neej loj loj rog rog kuj muaj mob na, tej tus poj niam loj loj rog rog kuj muaj mob na. Tes mob ntawm nws txoj hnyuv zis tes nws tsis paub tes nws sij hnov zoo nkaus li os tsis mob qhov twg kiag li, tiam sis mas nws tes taw cia tsa tsis tshua tau, ho hnov mob me ntsis rau ntawm nws lub plab, nws zaj plab mog no, thiab me ntsis mob rau ntawm nws lub duav no rau saum caj qwb xwb. Mas nej mus khawb tsob no coj los rhaub haus na. Muab coj los rhaub haus, nej kwv coj los rhaub haus, rhaub haus kom ntau ntau os, nej rhaub haus thiab nej tsoo qhwv thiab, nws yuav pab tau nej na. Kuv pom ib co nej yeej tseem muaj mob na, nej yeej tseem muaj mob, nej tsis tau paub txog tias tsob tshuaj no, tsob nplooj ntses tshuaj no na, tsob nplooj ntses tshuaj no mas thiaj zoo ua tshuaj na. Thiab thaum lawv hais tias tso zis qab zib lawm es mus teb chaws lawv tsis kam kho na yom, lawv muab yus txhaj txhaj tshuaj los yog lawv muab yus nqus nqus tag yus tej dej hauv, yus rov qab los nyob los yus yeej tsis zoo siab li, yus yeej tsis muaj zog li, mas nej mus yos tsob no coj los haus xwb ntag. Tsob no mas kuv yeej koom nyam tias yeej zoo na. Tshuaj mob zais zis na, mob yus txoj hnyuv zis na. Yus sab zis sab hauv, yus sab hnyuv zis sab hauv yus yeej tsis paub na yom. Yus sab hnyuv zis nyob sab hauv lawm, yus zais zis ntim zis nyob sab hauv lawm yus tsis paub na. Tsob no mas yeej tseem tseem yog tshuaj mob nim no zais zis na, mob yus lub zais zis na, thiab yus lub ob lub raum na, yus ob lub raum tsis muaj zog zoo na. Nej kwv mus nrhiav los cog es kuv mus thov tom kuv tus muam nkawd los cog, cog tau peb xyoos nws nyuam qhuav luaj no. Kuv pom kuv tus muam lawv cog mas lawv yeej tsis paub siv os, lawv muab ntov ntov pov tseg, loj loj huam huam ces lawv muab txiav pov tseg nws rau hlav xwb. Tiam sis kuv nug lawv tias yog lawv kam no lawv pab ib qho rau kuv no yom. Lawv tias yuav tias khawb mog, khawb mus, nws loj loj tes nws sw sw vaj xwb, nws ntxoov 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 no no lawv yeej ntov pov tseg ntau ntau tes kuv thiaj mus thov los cog. Tes kuv twb yeej tau siv na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej cov uas nej twb ho paub tshaj no lawm no los nej ho sau ntawv tuaj qhia kuv na. Ho yog tias nej cov uas nej ho tsis tau paub siv, yog tias nej ho paub tsis meej no los nej hu kiag maiv rau kuv na yom. Thiab kuv mam muab rub rau ntawm kuv lub Facebook yom. Kuv lub Facebook ces yeej tias Iab Vaj no yom, kuv yeej yog Iab Vaj na ho. Kuv tshooj YouTube los kuv yeej tias Iab Vaj no na yom. Ces yog nej pom kuv lub Facebook hais tias Iab Vaj no ces nej mus sau tias Iab Vaj no ces nej yeej pom kuv na yom. Ces kuv yog Iab Vaj na, kuv yog Iab Vaj, nej ib co nyob ze nej yeej paub tias kuv muaj mob na yom. Ho nej cov nyob deb ces nej kuj tsis paub na yom. Ho nej mob, nej cov mob uas nej tej tug mob es nej tsis paub lawm, nej hnov zoo nkaus tias mob mob plab txeeb tiam sis ho hnov mob mob taub hau li ntawd ces nej kuj hu rau kuv, kuv mam qhia nej kho tshuaj na. Kuv twb kho tau kuv muaj tsib rau lub xyoo dhau na yom, ces kuv zoo lawm, xyoo no kuv zoo na. Kuv zoo lawm ces kuv thiaj paub los siv cov tshuaj no es tsob twg yog tsob kho tsum zoo, tsob twg yog tsob yuav kho tsum yus txoj sia es nej mus yuav tshuaj tej los noj noj tag lawm yog yeej tsis zoo mas nej mus yos tsob tshuaj no na. Cov no mas kuv mus rau sab Xoov Mav mas lawv cov niam tais Hmoob Xoov Mav yeej cog ntau os. Thiab npim nej ob lub raum na, nej ob lub raum nws tsis muaj zog lawm, nej ua hauj lwm hnyav hnyav ces nws ib yam li tias yus khoov yeej mob mob thiab yus ua nra hnyav yus yeej ua tsis tau nra hnyav lawm mas nej tsis tag cov hais tias yuav mob ntshav qab zib lauj, yuav mob tso zis qab zib mam haus na. Tsuas yog nej mob mob duav lawm yeej haus tau na, nej mob mob duav lawm mob mob caj qwb mob mob ceg, nej mus ua teb yeej hnov mob mob duav lawm mas nej ob lub raum yeej tsis tshua khiav tsum cov ntshav zoo lawm mas nej khawb tau los haus na. Nej cov caum qab saib no, nej saib thaum pib txog thaum xaus nej thiaj paub os. Es kuv tsob tshuaj uas kuv xub los qhia nej rau tom uas kuv tshooj YouTube no ces kuv tshooj YouTube ces kuv kuj muab coj los hais kwv txhiaj yom, hais kwv txhiaj tso rau tiam sis kuv khwv khwv ces ib ntus no kuv tsis los hais lawm ces kuv ho yuav thaij ib nyuag qhov tshuaj coj los tso rau hauv es tej hnub muaj sij hawm kuv mam hais kwv txhiaj tso rau. Thiab muaj muaj kev nyuaj siab os tsoom phooj ywg, muaj muaj kev nyuaj siab. Kuv thiaj tsis los hais kwv txhiaj rau nej os, nej ib co ces nej twb tos tos kuv thiab nej twb nug nug hais tias cas kuv ho tsis hais kwv txhiaj lawm, yog ua li cas no yog es kuv tsis tau los hais xwb os. Thaum twg muaj sij hawm zoo siab kuv mam los hais kwv txhiaj rau nej na. Es nej soj so qab saib kuv tsob tshuaj no, yog ib tsob nplooj ntses tshuaj na, tsob nplooj ntses tshuaj. Qab nplooj mas yeej liab liab na, qhov nplooj mas yeej ntsuab ntsuab li no na. Yog tshuaj mob raum thiab mob yus lub zais zis rau tom yus txoj hnyuv zis huv huv na. Thiab yog raum muaj pob zeb lawm nej coj los haus yeej zoo na, yeej lim tau raum huv huv, cov txo zeb hauv yus txoj hlab raum na. Nej ib co nej tso zis nws daj daj na yom, zis daj daj lawm los yeej zoo haus huv huv na. Zis daj daj lawm es nej yeej hnov tias yus tso zis yeej los tsis zoo na, nyob li me ntsis yus lub yam zais zis ntawd muaj ntsis npo npo zis. Ces nej kwv mus nrhiav ne yom, lawv cov cog tshuaj los yeej cog muaj na tsob no na. Kuv pom peb teb chaws no mas yeej tsawg os, yog kuv mus rau lawv sab Xoom Mav mas lawv yeej cog ntau na. Lawv cog ntau tiam sis lawv yeej tsis paub siv mas lawv yeej tuaj yeem mus nyob tsev tshuaj yom, tab sis mas lawv tsis paub siv na. Es nej sawv daws soj qab saib mus na, es kuv muab kuv tsob tshuaj no tso rau hauv no. Yog nej leej twg twb muaj lawm mas nej kwv mus nrhiav los siv na, yog nej cov nej tsis tau muaj los nej ho hu rau kuv na. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv los qhia kuv tsob tshuaj no rau nej thawj thawj zaug thiab thawj thawj hnub uas kuv los qhia kuv tsob tshuaj rau nej na. Es muaj dab tsi nej sau ntawv tuaj rau kuv os. Es kuv yeej tsis paub ntawv, kuv tsis paub ntawv na. Kuv mas txom nyem kawg nkaus kuv tsis paub ntawv na, tab sis mas nej sau ntawv tuaj rau tom kuv tshooj YouTube tes kuv ces me nyuam yeej txawj na. Kuv cov tub thiab kuv cov nyab lawv yeej paub na, lawv yeej saib tau na. Thiab nej hu kiag rau kuv na, kuv muab rub los tom kuv lub Facebook no. Nej leej twg muaj mob li cas los nej hu tau rau kuv na, tsis txhawj na, kuv yeej qhia tau tshuaj rau nej siv na. Nej tus mob nej mus rau teb chaws lawv yeej kho kho tsis tau lawm ces nej ho hu rau kuv, kuv yeej qhia tau rau nej kho nej tus kheej kom zoo ib yam li kuv tus na. Kuv yeej mob tau ntau ntau lub xyoo lawm lawv yeej kho tsis tau na yom, mus teb chaws lawv yeej tsis kav kho lawm ces kuv tej ua siab los siv cov tshuaj no na. Ces kuv tej siv tau rau ntawm tsob tshuaj no na yom, thaum yus dim dim zis na, yus dim dim zis, yus tso zis tsis tsum na, yus pw hmo ntuj yus dim dim zis na, yus sawv los tso los zis tsis los tsum na, zis los me me, yus rov qab mus pw los rov qab dim ntawd, yus mob yus ob lub raum thiab yus lub zais zis heev lawm, thiab mob yus txoj hnyuv zis heev lawm, o o lawm na, nruj nruj lawm ces yus tsis paub ces nws thiaj li ua rau yus dim dim zis, tso tsis tau zis ntau thiab niag. Nej leej twg cog tsum los nej cov nej tsis tau paub siv los nej kwv mus muab coj los siv na, yeej tsis phiv tsis txhaum li na. Ho yog nej cov nej twb ho paub tshaj no lawm no los nej ho qhia rau kuv na, ho yog nej cov nej ho tsis tau paub no los nej ho nug kuv tau na. Muaj lus ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv los ntsib nej li no na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus thiab kuv tseem yuav tso tshuaj ntau ntau rau nej saib na.